Hallelujah, amen. Nan dam cio hai maw? Kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut nem ka lo kaisal si tuzan ah. CTS kum khatnak Pathian thusim dan, sermon dan timi kan subject sung ihsin a velinak sermon thei dingin le damdacahnak caan ṭha in pe satu kan Pathian hnenah lungawi thu um sehla. Tuzan ih ka sermon dingmi cu Bawipa kan Pathian hnenah lawng himnak, tisa thlarau himnak a um a si timi si ding ih, Bible ka lakmi cu, Bible cang ka lakmi cu Psalm number 5, siarnak 1 ihsin 5nak, 1 ihsin 7nak tiang si ding. Kan siar hlanah hi Psalm hlabu hi hlanlai ih Israel pawl ih an Pathian biaknak ih an hman bikmi hmanrua pakhat, Satan ral an donak ih an letnet pakhat ti sehla sual lo maw? An hrangah an nunnak thawn a pehtlaih awmi, anmah thawn a loh theih lo ih um tlang ringring ṭhen thei lomi thil pakhat a si. Ruangah himi hi a thupi tuk ih an hmuh ruangah Bible sung tiangah an retnak si. A ngantu cu David a si ding ti ih zum a si ih, a ruang cu AD, sorry, BC 1000 hrawngah khin himi hla hi a um zo tikah khan khalai ah khin David a ih lal lai si maw? Khami ruangah khin mi tam sawn cun David a nganmi a si ti ih an zumnak a si. Cun a ṭhen hi cu BC 584 hrawng si ih cun sal an luat hnu le sal an tan hlan te AD 530 le ti hrawng ih nganmi pawl kha um ruangah khin David a lawng nganmi si lo ding ti ih an zumnak cu rak si. Cucu hi si hai sehla, David a nun hi malte kan zoh ta ding ih, David a Pathian hrilmi si ih, Pathian ih Saul siangpahrang thluntu ding ih a hrilmi si. Curuangah khin David a hin an san lai ahcun maw, ziangahtike ral ṭha zet le ralbawi ih ṭha zet le ralkap ṭha zet neitu le ralkap hmanrua ralthuam ṭha zet neitu a si, David a hi maw? Asinain kan Bawipa hnenah ziang ruangah himnak ding dil in thla a cam maw? Mi kha si. Curuangah Bible kan zoh hmaisak ta ding. Tuzan ih ka siar dingmi le Bible sermon ka tuah dan dingmi cu Incarnation Translation hmangin maw, vek in khi tulai san ih kei in hmanrua ci hrang hrang dangdang pawl kha ka lak khawm ding ih khatin Bible letling le tharnak ka nei ding a si. Cumi ka ti tikah Bible um ciami original ti siat ding si lo ih um ciami kha mawitertu ding a si ih cun a um ciami khi ka bet ding ka si lo maw? Tahṭhimnak ah keimah hi hitin ka um ih ka mawinak dingah cun hitin mai ka phih ṭul. Cun hinak in ka vun a mawi dingnak ah cun nunau vek in vun mawinak tete kan hih ṭul maw? Nunau siseh cu tanakha kan hih ding kan te maw? Cu Bawipa thu hi amah hi a um ciami hi a mawinak dingah hin tanakha kan hihsak ding kan ti vek deuh khin tahṭhimnak kha sim sehla thei awl deuhnak dingah maw? Curuangah tuah Bible hi, a Bible sung vek cekcin kan siar hmaisak ding ih cumi ṭheh le Incarnation Translation hmangin kan fehpi ding a si. Okay, Psalm number siarnak, number 5nak, 1nak in 7nak tiang kha kan hmuh sehla kan siar ding, kan zaten. Okay. Maw Bawipa, ka ṭongmi hi ngai hram awla, ka hui ka aihramnak hi thei hram aw. Ka siangpahrang le ka Pathian, bomnak dil ih ka aunak hi i ngaisak hram aw. Maw Bawipa, na hnenah thla ka cam. Zingtin ka thlacamnak cu na thei. Ni a suah tikih ka thuhla cu na hnenah ka thlenter. Cule na thulehnak hngak in ka um. Sual tuahnak ah a lungawitu Pathian na si lo. Ṭhat lonak cu na hnenah na umter lo. Mi tluangkhawng pawl cu na hmu thei lo. Mi ṭha lo hmuahhmuah na hua a si. Thuphan pertu hmuahhmuah na siatsuah ih thisen suak Khiarhaltu le mibum hmang pawl cu na fih. Sikhalsehla a hmunmi na duhdawtnak a natsat ruangah kei cu na inn sungah ka lut ding, na biakinn thianghlim sungah ka lo bia ding ih ṭihzahnak thawn na hmaiah ka kun ding. Kan Baibal siarmi Pathian in a thar in thluasuahnak pek hram seh. Amen. Tu ah Incarnation Translation ka tuahmi a siar in ka siar ta ding maw? Maw Bawipa, ka ṭongmi ngai hram awla ka biak reromi hi i sawn hram aw. Ka ral a simi zu le sa nuamnak ihsin luat ding, luat duh in siseh, Satan pai thang sungin ka luat sal theinak dingah le ka thinlung ka neh thei lo ih ka him lo ruangah ka thlarau tisa Satan ih thang sung ihsin a luatnak ding duh in ka ai ka hramnak hi i ngai hram aw. Pahnihnak ah, ka siangpahrang hi lei ih ka boss, ka hnaṭuannak company ih ka boss siseh, leidan ih i ukbettu, nui pum sung ihsin kan suah ve tein in ukbettu hi kan ram dan hrampi ih thuneihnak par ih thuneitu ka Pathian na si. Pathian hmuahhmuah lak ih Pathian na si. Maw Bawipa, na hnenah thla ka cam. Ka lei tisa damnak, thlarau damnak duh in maw, hmun dik in khuasuk khuasonak ka vahnak ah, motor par ah siseh, ka hnaṭuannak ah siseh, ka bazarnak ah siseh, ka suah ih ka tlunlam ah siseh, zan ka ih le zing ka thawh ah siseh, sun le zan nazi 24 sungin ziangtik lai caan ah ka thuhla cu na hnenah ka thlenter. Na thulehnak a aw hngak in, hngakhlap zet in ka um a si. Sual tuahnak, nupa sualnak, zu le sa innak, mizomtlaihnak, party ṭha lo tuahnak, puarthaunak, nomcennak, Satan pa ih duhzawng kan tuahmi hmuahhmuah, mibumnak siseh, himi pawl, ṭhatlonak pawl hmuahhmuah ah lungawitu le tlawmpitu Pathian na si lo. Hallelujah. Hi hmuahhmuah ṭhatlonak pawl hmuahhmuah hi na hnenah na umter lo maw? Cun, siar vivo hrih ding. Mitluangkhawng pawl, keimah hi boss ka si, paisa ka nei bik a si, pastor ka si, kawhhran upa ka si, doctor ka si, maw, a phunphun ih puarthaumi pawl, ka si timi thinlung nei pawl hnen ihsin siseh, aw, kei cu ti ih mi zaangfah thiammi ka si, thlacam, sunzan um lo thlacam, khawm caan ih khawm ringring, peknak lamah khal a tam theithei pektu ka si, ti ih puarthaumi pawl, Bawipa, nang in puarthaumi pawl na hmu thei lo a si. Cumi lawng si lo. Hi lei tisa dan ah sualnak ka tuah lo, mi ṭha lo ka si lo, ka fim bik ka si. Zu le sa ka tham lo ih, mi harsa ka bawm, mi ka duhdaw, ti ih puarthau zet ih thil ṭha lo a tuahmi pawl an lung an umnak ah Bawipa, fel bik le mah le mah fel bik in an hmu aw ih mi thil ṭha lo tuahmi pawl hmu thei lo. Anmai tuah ṭhatnak lawnglawng hmu khami pawl parah Bawipa, nang cun na thinlung zate in na hua a si. Paruknak kan siar ding. Thuphan peltu nengayi tama siseh, zozo khal mi thisen suak ding ih a hiarhartu pawl, kan ram uktu, kan u, kan nau, kan nu, kan pa, kan fale siseh, a zozo khal sisehla, thisen suak ding hiarharnak neitu thlarau sual pawl, thuphanpheltu pawl, Bawipa in ka fih, a ti, ka fih a si, ti maw? Pasarihnak kan siar lala ding. Sikhalsehla kei cu a hmunmi, a thleng aw dah lomi na duhdawtnak ruangah kei cu hi leivanram sung na sungah ka lut ding ih ka umnak hmuahhmuah ah nungdam in himdam tein in kilkhawi ding, in kilkhawi ringring ding. Na biakinn thianghlim ka thinlung sung muril sungah ka thinlung keh kuai in ka lo biak ding a si. Ṭihzahnak tum bik ka lo pek ding. Tulai ralbawi pawl ih salum peknak, salum an pek vekin salum tum bik upatnak ka pek ding ih na hmaiah khukbil in lukun in ka um ding a si. Kan Baibal siarmi, ka lehlingmi pawl Bawipa in thluasuahnak pek hram seh. Amen. Tu ah kan zoh ding. David in ziang ruangah atu lam ih mi tu ka rel vekin ziang ruangah a si pei? Leitlun a ral a neh tuk ko, a hmanrua, a ralthuam kha a ṭha zet ko, a fim kha a fim, a cak kha cak zet ko, a ralpa kap pawl kha nasa takin thazaang a nei ko natein ziang ruangah Pathian hnenah tangdor takin himnak dil thla a cam. Asile, khinah kan hmuh theimi cu ziang a si tile, David in Pathian a rinsan, a cahnak rinsan lo, Goliath do tikah khan. Goliath hi hlanlai ih mitum, mithiam mifim pawl ih hmuhdan si le cu, van ih thlarau sia pawl le lei ih nunau pawl khatin cih ṭha mi pawl ih neihmi thlarau sia pawl an si ti khi a si. Hlanlai ih tu, khavek pawl khi mitum pawl khi an um cu maw? Phun nga lai um cu mitum hi Baibal sung kan zoh tikah maw? Noah tilian ih a thah hlan ih pawl kha kan zoh tikah a thah hnu khal ah um lai. Khavek pawl khi hmuh ding, siar ding um lai ca sungah maw? Tipi Noah ti a lian hnu ih um lai maw? Khavek pawl cithlah pawl si cu maw? A domi hi. Curuangah David in ziang a ti tile, himi ral donak ah hin tangdornak a neihnak cu Bawipa hin himi ral leitlun ih ka ral hmuahhmuah a nehtu cu Bawipa mah lawng a si ti ruangah Bawipa thu loin ral do dah lo. Bawipa rawn ringring, thil a tuah sual khal le a sir aw cingcing. A letnet le a ralkap pawl le a neihnak pawl in a tlin zet ko natein himi pawl nak in himnak ngaingai a ṭha sawn cu a um lai ti a hmu fiang ruangah tangdor tein a ralkap pawl khi a puarthaupi lo, a fimnak a puarthaupi lo, a lennak a hngalpi lo, a cahnak a rinsan lo, Bawipa cahnak a rinsan. Cuvekin tuni tuisun ah kannih san ah khal khi hlanlai David san lai vek si nawn lo, tulai san ah khal hi minung hi kan himnak dingah hin pakhatnak kan ret cio bangtuk in kan ram siseh, kan innsungsang, kan inn siseh, kan society siseh, a phunphun ah hin safety first si ringring thlang cu maw, hi humhimnak pakhatnak si ringring thlang. Curuangah hin humhimnak phunphun in kan tuah, leitlun tisa himnak in a lo bik ah hin CCTV kan ret. Minung neinung deuh pawl cun minung rori bodyguard security an lak ih an ret. Ram uktu dingah ralkap ṭha bikbik, ram sung paisa tam bik hmangin kan ram sung milai pawl himnak in kan tuah. Asinain ling a hnin, tipi, ti a lian, thlipi a hrang, a phunphun, virus, lungah kham thei lo maw? Kham thei lo, kan him lo, kan him cuang lo, leitlun ah himnak um cuang lo. Kan dungdung coronavirus ah kha khi minung hi zat hram an liamsan, kan him cuang lo, fimthiamnak sang tuk nan. Maw? Puarthau ding kan si lo sia. Ka fim a si, thil ka ti thei a si ti ih Bawipa in hnen ih fimthiamnak kan donmi hi Bawipa mithmai phen tu ah kan hmang ṭheu. Bawipa hnen ih a rungmi si kan thei nawn lo, kan hngalpi. Khavek thinlung hngalpinak, ka si tinak, ka thiamnak, ka feh theinak, ka cahnak, Baibal ka siar tamnak, ka khawm tamnak, ka peknak tamnak, pe lo ding, khawm lo ding tinak si lo. Khami thil ṭha kan tuahmi pawl kan cing ringring. Thil na vorhmi tuahmi cu na keh na thei hlah seh ti rih Bible sungah um. Nain kannih cu thil ṭha kan tuahmi kan cing ringring. Kan Pathian hi ziang a ti, lawng ka sanak vek men maw kan hmang men. Sifei kan va thlak khal le a tam sawn ngah duh a maw? Homeless va feh ṭha kan pek khal le kanmah thluasuah duh a maw? Lawng ka sa vek kan ṭha lo maw? Mi hi sim ding si. Khami kan sim ding, zu le sa nuamsinnak i um rero pawl kha kan sim ding. Khitin kan sim ṭheh hnu lawngah hin Bawipa in kan tisa thlarau hi kan sualnak in ngaidam sal ding i kan au aw 24 hour, nai 24 sung i himnak in kan dil i kan aumi cu Bawipa in a hna sungah a thei ding i a himnak bik a ṭang sungah hin in hruai lut ding a si. Cumi lo bak lei tisa thlarau himnak a um lo. Kan harsan tikah kha kan himnak hi hmun dang ah a um lo. Kan unau hnen kan him cuang lo. Paisa kan nei ruang khal le kan paisa ah kan himnak um cuang lo. Kan damnak kha um cuang lo. Khawvel ah hin Bawipa ah lawng damnak a um. Bawipa ah lawng himnak a um. Curuangah kan sual tuah reronak pawl ihsin sir aw in tulai san siava, tu le tu i leitlun a vam thei vut zam cang theinak hmun ah kan um zo ruangah tulai san Bawipa au in, Bawipa thlacam in himnak dil ringring aw. Cutiin na sualnak pawl hmuahhmuah Bawipa hnen na sir i na um ahcun a ngaidam ding i Bawipa in nangmah tuu vek na khal ding i Bawipa sungah na him ding. Curuangah David in ziang a ti? Ka hmun thianghlim bik sungah, na hmun thianghlim bik, na biakinn sungah ka lut ding i nangmah ka biak ding a ti. Biakinn khal relnak si, kawhhran khal relnak si. Kan thinlung, kan thinlung thiang bik, kan thinlung sung hi Bawipa kawhhran si ruangah, Bawipa i biakbuk kan si ruangah, kan biakbuk hi a thianghlim bik dingin kan tuah dingmi si. Ka cennak inn nan si ruangah nan thianhlim lo ahcun ka biakinn tisiattu cu ka tisiat ve ding a ti. Maw, ka thianhlim, ka thianhlim a ti. Curuangah thianghlimnak theinak bik in Bawipa nang cu ka thangṭhat ding a si, a ti. Curuangah kan sual kan sir hnu cun Bawipa in ngaidam ding i amah cennak ah kan ceng ve ding a si. Lei tisa, lei tisa, lei ah siseh, van ah siseh. Curuangah cutikah a thianghlimmi biaknak kan nei thei ding. Curuangah kan zate Pathian in tisa thlarau himnak pek hram seh. Amen. Lungawi.